Marahaba, watukufu ikao ngamnidungao harumwa lidaho la Facebook FM. Watukufu ikao ngamnidungao harumwa malaho matukufu ya hanyu. Nanyi mdjihundrao hundani, nanyi mdjihundrao pvondze. Ndo tsompvusheleyani ze ntsosa za kiislamu, na ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karina urenga wakati mwindji, sha ngaritsohandza ridje pvanu, ridje rirunishe mbapvi ye situation iliyo harumwa lesiwa la Maore, e makati rizambao yanu. Ye zinu halatu zamba, ye shawiri hindri wana wa Komori wadjihundrao harumwa lesiwa la Maore, ikao lesiwa la shikomori, iyo narende, naritsende, na pvawale djuwa, na pvawale, na pvanye mvua, lesiwa la Komori, la Maore, ilo la Komori. O wa Komori wadjihundrao harumwa lesiwa la Maore, o wa Komori. Ngapvo wadjeni, hama ndo wazungu, hama ndo waswahili, ani wao ndo wadjeni, walio harumwa lesiwa la Komori la Maore. She mwana mkomori, wahe masiwa mane, yalio harumwa lesiwa la Maore, uwo nge harumwa lesiwa la kikomori. Be ngwe hunu, nga madhwamana mbali na mbali ikao ngwanyamiliyao le suala linu, ili lesiwa linu litsiredjee harumwa ye Komori. Djeliko ngapvo wendao mbio, watsosiuha, wafikirio ye namna ya ladhimu lesiwa la Komori la Maore like mengoni ne lidjo ndo tarumulwa ne daula ya shikomori. Ze ndrongoo izo zontsi pia haina wandru ngwendo mbio. Na pvanu zisikitishawo, owendo mbio, lesiwa linu litrohe, wanu mababako wa siasa, walio pvanu leo, izo ndo zisikitishawo. Haizo karitsutsaha wendji, warike wale, sha ndo munishiyani hawa iliyo harumwa lesiwa la Maore, e makati rizambao yanu hapvo yakaya, pvanu rizambao, Allah, Allah, twarwamo, harara, ndeliyo no wa Komori wadjihundrao harumwa lesiwa la Maore. Hapvo yakaya, mndru yaka, hari mndru ye parisa ni ipvandre, hari, baba no apvasa, hari uko pvo ningo mndru kaya, ado bala ipvandre, holiho likolonizewa, karitsukiri uredjei harumwa lesiwa la, harumwa masiwa ya Komori yontsi pia, ani zanu zontsi pia, na iyo halatu yahe madhwamana wa siasa walio harumwa ntsi ya Komori, yapvo ro wa Ndzuwani, ro wa Mwali, ro wa Ngazidja, ro wa Maore. Watsoka Mansur Kamardini, tsoka yapvo ngambo, yapvo we Maore piri, a-a. Ohanyu Ndzuwani na lesiwa la Maore. Stella Yusufa ohanyu Mbadjini na Maore, ani yapvo ze ndrongoo zontsi pia, yapvo ndo wa Komori ndo warendao lesiwa la Maore nayi. Ilo ndo wa Komori ndo warendao lesi, ani, o wa Komori nayi. Sha kapvatsi mzungu fanya ze twabia izo. Ani, yapvo mababako wa siasa, yapvo ngapvo wandru wa koloneli, mengoni mwa wandru warendao wa Komori nayi, ha? Koloneli Azali, o wandru wa Dhulkamali, o wandru wa Fakridini, ani, apvo wandru wao, wandru wa Kiki, ani wanu wandru kao ngwadjihundrao hunu, ngariwaonao, sha ngwarendao wa Komori wadjihundrao harumwa lesiwa la Maore nayi. Eza zuha hindrini, pvanu rizambao. Kaya takriban ya wandru 74, ikao wakana mbao nusu ya uraia ya Shifarantsa, yakaudjwa mndru yaruhusu yazungulie harumwa lesiwa la Maore, ze ntsihu za mwiso zinu. Inu yambwao mba laissez-passer hau mba séjour. Ikao nde terme ya kimanga. Ikao mba séjour inu, ikaenda na uhisa ze ntsihu za mwiso zinu. Yapvo yo ahaku, mndru yadjireprésenter harumwa ze la mairie mbali na mbali. Baada wandru 74 wanu wadjikurubisha harumwa ye préfecture idjihundrao ho Mayotte, wende ngebidio e sirikali wakubali ukaya ngebidio wandru wanu wapvahiziwa waredjei harumwa ezisiwa ziraru zindrwadjina. Eza djiri hindri, eza laya hindri, mdzima harumwa wandru 74 wao, nde yashinda yeshape yatrawa yashiliya grillage yende zahe. Yeka tsoka pvala hoshiliya grillage la hasi pvontsi hafu, hakoza, hatwaliha, eza e halatu yo yamba, e halatu yo yando. Wandru wao wakaurengwa, yapvo wende wapvahiziwa harumwa bisi, waredjei harumwa emasiwa mararu, yaani wasiswa Ndzuwani, wadje warohe yapvo, eni djoka ushinda, yaka ngondo Ngazidja, yaka ngondo Mwali, eka ngweshi Ndzuwani, yende uonu. Sha zidjiriyo, ce qui est pire, wandru wana, wandru warisikiti hao, ndo wana watiti, watsutimiza mpaka maha 5. Owandru wao wakaurengwa, owadzadze hao, no baba hao, mndru yadjuhe, yambe ngondo yatapiliye mariziki, yaparise papier, ili yadjo yaredjeye mwana wola. Owandru wao, kwadjaredjeye ze famiyi, wala kadjaredjeye owana wao. sha waredjeziwa, watrilwa harumwa bisi, wapvehwa Seleke, wendo waka upashia yapvo, waka upvahiziwa yapvo, ha nau yokaya wo ma clandestins waredjei harumwa lesiwa la Ndzuwani, wadje watsambaliwa, wadje harumwa masiwa mararu mandrwadjina. Sha izo sisi riwambao, izo sisi riwonao, ziritaabishao, ndapvo yaka ngapvo madhwamana, mababako wa sirikali, wazienshio, wadahaza, watsona mba fikira, minhu, nde waziri waheze habari za ndani, hasiduku harumwa le suala linu, nde waziri waheze habari za pvondze, bwana Dhulkamali, hasiduku harumwa le suala linu, za habari hindri. Na zizo ntsi pia nge mkini hao, ukaya e waziri waheze habari za pvondze, na neze habari za ndani, zahe ntsi ya Kifarantsa, ngwasaidiao ze ndrongoo zinu. Yapvo, yo ahaku, watsahe wadjuwe. O wandru wahe ntsi, ikao ndo wawarendao nayi, ye ngaripvirwa ndziya hindri. Yapvo yo ahaku, yo farudhu, yo wadjibu, yatsahe wandru wadjuwe, apvo wandru wo swiri mkontaktewa. Swiri ngamzidjuwao, sha mdahaza, hasibabu mali za kinafsia, zangamiziwa, o wana wa Komori. Ikao ngaridjuwao kaya, o wana wao, hau ze, e mapara wao, wadjoka handza yo wadjibu, warudi waredjei, wende wangaliye o wana wao. Wo wadjibu warudi waredjei harumwa lesiwa la Maore, wende wangaliye o wana wao. Ye kwana hangamia. Ye kwana hangamia ho baharini. Dja wana wendji, zo mi tsi nde uzitungo, wana wendji wangamia, ye udjo hamba ngodo kamna humfuma. Dja wana wendji wafumilwa baharini iho. Mtsidiwaze mwanamshe juzi, yangu harumwa lesiwa la Mwali, yado redjei harumwa lesiwa la Maore, yafumilwa baharini, ani ze ndrongoo izo yo ahaku, riuzise, uka ye nde namna yinu. Ye ngaridaza we hali inu wana wanu wangamiziwa mo baharini he namna yinu. Na si ngariparao, e madhwamana wa sirikali, wadjuse zitswa, wangaliye le suala linu, ha uharakifu, ili lihundrwa shawiri, o wana wanu watsibatwalihe, o wana wanu watsangamiziwa, o wana wanu watsifubiziwa malezi wa mahasusu wadjihundrao harumwa lesiwa la Maore. Hapvo yakaya, ngarizambao kaya, o wandru wanu, nge mkini hauka ngwapvahiziwao. Baada wapvahiziwao, sha ngwasinyo papier yokaya inu départ volontaire. Ye papier iyo ngedjo ipresentewa harumwa ye poro ya Mutsamudu. Ye papier iyo kaya woyi hapashia ha départ volontaire. Na pvo ngamdjuwao uka wandru wao kwatsupashia ha départ volontaire. Ye mndru djoka pashia ha départ volontaire ke kabali hata nguo. Ye mndru djoka pashia départ volontaire ke kabali hata mbana ulio tsoka mndru atsoro ha ho poro iho. Ani ze ndrongoo izo, ngiyo ahaku nyinyi madhwamana wa siasa, mtrende mfikiri yapvo. Yani mndru djo hudja he départ volontaire, wo kadjadjidja. Yo mkado yani uroho, we kadwa amba hanike papier départ volontaire. Yani uroho ha kweli, hainu ufanyo msafara ha kweli, we kadwa amba uka yani ke bainu départ volontaire nga mwenzangu. Ani ye mndru wowo ye katsi. Hau mndru arambiye, ye mndru yakuparwa wangu ha Farantsa iho yadjambe ngudjo Komori yadja bakisha ho yakasa halemewa, ne ntsi ya Farantsa, yamlo kaya sinye pvanu kaya ngoreho ha départ volontaire. Hau sinye pvanu ka ngoreho départ volontaire wende Bushini. Hau roha Bushini ngudjo Komori, sinye départ volontaire. Iyo ngiyo ndahu. Iyo ngiyo ndahu. E madhwamana wa sirikali, ye waziri waheze habari za ndani, bwana Fakridini Mradabi, husihiduku, na pvo ngodjuo ze habari zinu. Ngodjuo e dossier yinu. Dhulkamali ha, dhwamana ha waziri waheze habari za pvondze, ngodjuo e dossier yinu. Colonel Azali Assoumani, we dhwamana, ngodjuo e dossier yinu. Msihiduku, wana wanu wangamie mo baharini, bambe sendo pvanu laala, mdjo hundra ze faida zahanyu, eka mwisho kaya pvangamia wana wendji ho baharini, hau wesho kaya pvangamia kwaswa kwaswa, wo ndo pvahanu konyi hundra mapesa mendji. Wo ndo pvanu konyi hundra mapesa mendji. Sha ende namna yinu. Sha ngarutso ndo mwambiyani. Eka wandru wanu wadjihundra harumwa lesiwa la Maore, wakubaliana ukaya ngwadjo Ngazidja pvanu, hau ngwadjo Ndzuwani pvanu, hau ngwadjo Mwali pvanu. Wallahi billahi, kamdjadjo ramfiya muda wa usiku, wa ntsihundra rubahi. Ntsihundra rubahi kamdjadjo shinda mdamfiya. Hindri, Wakomori wao, wo ngwao wendji. Ngwao wendji harumwa lesiwa la Maore. Ngwatapiliya ule, mndru utapiliya mba unono yahe iho. Mtsowona usiku, pvatsodja watoto wararu, watoto wararu, harumwa mdji wezi wa Moroni. Watsorenga otage. Warenge otage wo mdji wezi wa Moroni, kwa wandru kwadjaka uroha matsihu. Wandru wao, wo wandru wararu, wo wandru wararu, azo ndo mwambiyani, wo wandru wararu, Ndo warefanya, ndo watsodja warenga otage omdji wa Moroni. Mndru atsoka subutu roha masihu. Yeka wandru wadja 30. Ye ngwadjoka urenga wandru hindri. E otage djoka urengwa mba. Onda nyi, ayi mtsodjo roha masihu. Sha sisi he mara nyesi mndru kulalo mbaba no aruwa. Apvo yaka sisarize, zarelewa, Wakomori wesa welewa. Welewa. Welewa kaya kapvatsi changement, welewa ka kapvatsi lopitali, welewa ka kapvatsi namna yoshinda nyi madhwamana mlio, mbasa wentsi. Ha, ngarudjo redjeze ndro kaya, ekipu ya mpira ya rugby, yatrendelwa ne CRC, l'ekipu ya mpira ya rugby, yatrendelwa ne CRC, na mhoziwa no wana wa Komori, ba pvanu mrenge yezi pvanu, muda wa maha kume na mingapvi, kapvatsi mbatoma ikao mwifanya harumwa entsi ya Komori. Kapvatsi mbatoma ya enga ndzima, mwayihantsize Komori. Mndru nguishiyo, mndru nguishiyo wandru pvanu, wadja arti ya pare. Mndru nanambiye pare kawe sirikali ya Colonel Azali Assoumani, wadja pvanu, wadja waitungu. Nde pare ya Colonel Azali Assoumani ya sirikali yahahe. Harumwa muda wa maha kume na mingapvi, 15 ya iruma. Rangu 99 hata dje hundre leo, ya iruma. Ye hatungu pare ndayi. Nde lasiri, ndeze pare za kahunu za katahe mkolo. Hau mndru rambiye ka, eka mndru ngupviro mde wa Shili. Mndru katsupvira Itsundzu. Mndru katsupvira Bahani. E mndru ngupviro ndahu. E pare ndayi. Ka mndru kudo Mitsamihuli. Mndru katsupvira ha randzi Ntsaweni. Randzi do Mwambwani hata ya suli Mitsamihuli. Tsi ndiyo. Ehe, yeka mndru ngondo Hamahame, hau mndru ngondo Mbwankuu, mndru ngupviro ndayi. Tsi nde mndru tsoda zungusa Mitsamihuli hula, ndayiyo. Yapvo, ketsi ukaya wandru wapviya ziziwa. Na zentsi za maendeleo, ngazina tarajamu ya ukaya, wana pvasa wandru ngwabaliya o train, wandru wa pvasa ngwabidi wapashe transport en commun. Na ngamwishiyao ka heni wakati mndru apasha transport en commun, wandru ngwangamao wendji, harumwa entsi ya Komori, ka mndru apasha mna bisi wandru 18, wo ndo usiku wandru wafao. Ahendi, he hawa ndziya, ikao, ngevumia harumwa e masiwa ya Komori. Sha iho tsi ndo rilio, upande wa heze ndziya, sha ngasi, harumwa lesiwa la Maore ukaya, kazitsi nyangu, o wana wao. Ani, pvane sikitishao, pvanu mnge kiriyo mndru nge mwade, nge mwade, wade uka ngo sumpiyao, nge wadjibu mndru ndo lopitali, sha mndru nguro, atsidjo nda hadubilo lopitali ula, parce que pvanu ngwadubiyao lopitali. Ze lopitali ngwasihao, mo ndziyani mwa heza lekoli ngwahimao, ka mndru ado bali mwana nda lekoli, warenge mndru iho. Yapvo ze ndrongoo izo yo ahakuri zambe pvanu ka ewe. Ye madhwamana wa sirikali, kamhozwao no wa Komori, kamhozwao no wana wa Komori, watsife mo baharini, hasababu faida za kinafsia za kihanyu. Yenye, ngamdjo uswa le suala linu sha ndayizo, ndayizo, kiki haka wana renga atsimbi kufuru hata tsuo arapvasa nge Mungu, nge wotrenda wandru, yaonese ze ndjema, na o kiki yaka pvanu harumwa le siwa la Maore linu, yalitsanga kufuru, na tsuo, nge pvanu, yapvo nde mana ikao karina udjo rambo kaya, wandru fulani ngamdjo uzisiwa zo, kamna huzisiwa. Kamna udisiwa hata, tsi raiya, tsi mahakama, kamna udisiwa, nyi tsodjo djitembela wanyi, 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 wanyi. Sha ende namna inu. Tarehi ndo hakimu, ngapvadjo hudja wakati ze ndrongoo zinu ngazidjo huzisiwa, o wana hanyu ngwadjo huzisiwa, o wadjuhu wanyu ngwadjo huzisiwa, ze ndjema ikao ndo mwazirenda, ze mbi ikao ndo mwazirenda, e makaburi yahanyu ngayadjo hundulwa, pvanu kaburi hondulwa, pvanu wandru kwabaliya, kwabaliya bulldozer hau chargeur nda watsimba. Pvanu ndeze kufuru wizo mwatsimba, o wana hanyu, o wadjuhu wahanyu, wananyashe wahanyu, ngwadjo peye ze ndrongoo zinu. Sha enye, walio harumwa le siwa la Maore, ngwataabihao, ngwataabihao haki lillahi, sha ha faida za kinafsia, na zinu, wadjiundra harumwa, walio no uraiya, mahususu watembeleyao harumwa le siwa la Maore, wafanyao hazi harumwa ze famille d'accueil, o ngwadjibiwao, warenge o wana wanu. Kwatsu wanika malezi, kwatsu wanika mbano ngetsoka uyontsi, na ngamwishiao ze conséquences ikao ngazidjiriyo. Ngamwishiao ze conséquences ukaya mwana ngudjuho, hapva mndru sha hitswa, harumwa le siwa la Maore. Mwana ngudjuho habaya ndziya, mwana ngudjuho hafa ndjau. Hendi, ze famille d'accueil zinu, kwatsu shindo lela o wana wanu ya ladhimu wanikiwa, yaani kwatsu shindo parisa malezi ya ladhimu wanikwe wana wanu. Eka zinu nde namna mwafanyiwa, mdjo kanganyi hunu ngamripvao ezitswa, raha ne heli mpvao wandru ezitswa, bo madhwamana wa sirikali. Eka nde namna mwafanyiwa, e famille d'accueil inu ika Komori pvanu, ika Ngazidja pvanu, ika Ndzoni pvanu, ika Mwali pvanu, wallahi, mdjo kamripvao ezitswa, raha ne heli mpvao wa Komori wanu ezitswa. Mdjo kamka mapiri, raha ne namna mlo piri. Ani, yede namna inu. Ye madhwamana wa sirikali ngamwendelewe he namna inu mdhulumu wana wa Komori mwa baharini, wandru wontsi piya, haini mndru ulo mwade. Nge bidi wende harumwa le suala la Maore, yende yafanye traitement. Haina mndru utrao le baya lahanyu, ngutapilwa harumwa le suala la Maore, ili yamtraweni. Haini mndru utrao le baya lahanyu, ngutapilwa harumwa le suala la Maore. Mwende mziya, ngamblokeyo, wandru watsende watraitewa, wandru watsitrawe le baya lahanyu. Wandru watsimtraweni, mbloke, ani, muwo wa Komori pvanu, mrudi muwo wa Komori baharini, mrudi muwe mbeu idjao yaho wana wa Komori, wazaliwa harumwa le suala la Maore. Ehe, yede namna inu. Nganyi madhwamana, be ngwe hunu, zengi tsaguzi zendele harumwa Europa nyumeni pvanu, ye la djani bwe ndziro ndziro itso handzo wadjeni, nge mkini hao kaya nde yatrende, apvo ebe nutsi entraînement tsena. Ebe nutsi entraînement utwaliye namna udjo koto wadjeni, he namna le suala la Maore wavote bwana woyi, Marine Le Pen, ebe nutsi entraînement, ebe wangu wadjibiwao. Na hunu atsudjo zamba ndo kaya. Estella Yusufa ohanyu Mbadjini, wapvo we Mngazidja. We Mngazidja we Estella Yusufa. Mansur Kamardini, ohanyu Domoni la Ndzuwani. Mansur Kamardini. Yapvo kakutsuzidjuwa, hauka ngwandzo ke ngodjitowozo, we Mkomori bo Mansur Kamardini. Nyi nde madhwamana mlio harumwa le suala la Maore apvasa. Wewe sawa na Humedi Msaidie apvasa. Wewe sawa na Fakri Mdwadabi apvasa. Yebe inu tsi kipu ndzima. Ebe inu ekipu inu pvanu wokwadju ndrongo ndjema harumwa, wokwadju hundra ushindzi. Sha wotso do perdre ye supporter. Mana ntsudjo inu kipu indrini. Ekipu itsaho itsi ngo perdre supporter. Ntsudjo inu ajali indrini, ya harumwa Komori, harumwa ze ntsi za, harumwa dunia kamili. Inu nde yatso, inu nde ekipu ikao yo udjibiwa, ido perdre ma supporter. Raha neka ngona supporter. Ani kapvatsi mndru ulo harumwa Komori yinu, kapvatsi ulo Manga, tsi ulo Ngazidja, tsi ulo Mwali, tsi ulo Ndzuwani, udjibiwa neze twabiya zilo ne sirikali ya Ngwandzima yinu. Kapvatsi yenge mdzima. Pvanu hata wali ani, pvanu hata walo muhazini, pvanu kwatsulipvwa, apvo ngaridjo hamba siri pvanu apvasa, kange mkini hao, ngarongozao wandru wazi walo aéroport apvasa. Profite pvanu na message wo ili wanikeyo kaya. Nge mkini hao, hatsitso la kitrangazadji, ya ukaya eni yo mezi mitsanu. Hwenda mirenda ruhenda mfukare, uwo tsi mndru hazi, sha wandru hazi wa kweli, nge mkini hao ka ngwa yao mili, ngo yao miraru, sha uwo yao mitsanu. Hwenda hata mfukare, watolwa hazini, ngwafanyo hazi ya msihiri, yetsi keri wenu niyo ka ngarisaidia we daula. Rano kabla damba ngamlindo ndjenilipvwa, wandru wauna wadjilindiye, ilo yo matuhumo ya kitrangazadji kao, yariwaswili, haufanya matafiti, ritsahe ridjuwe, enamna ikao, sha ngaridjo endelea mbiyo ritsahe dossier yinu, yaho wandru hazi wafanya aéroport, wafanya hazi ya mshahara, hazi ya msihiri, itsona mshahara, harumwa iho aéroport de Comores, waswili pvanu wa mezi mitsanu, hwenda mirenda ruwaswili mfukare. Wandru wao, ngaridjo udja riwanike dossier yahao iyo, hosoni ho ekesa riparisa, ho jimlifu wa bana ino, yanu matuhumo. Halafu, rimwambia nukaya, ngasi harumwa le suala la Maore, ya ukaya emadhwamana, wahedesiwa, wahemasiwa, yo mane, yapvo hola rangu Mansur Kamardini, wo mengoni mwe madhwamana, hola rangu Estella Yusufa, wo mengoni mwe madhwamana, hola rangu Fakridini Mndwadabi, wo mengoni mwe madhwamana, hola rangu Dhulkamali, wo mengoni mwe madhwamana, hola rangu nde mawaziri waheze habari za pvondze, neze habari za ndani, zahe ntsi ya Shifarantsa, wo mengoni mwe madhwamana watsimbiyao owana wa Komori, nayi harumwa le siwa la Maore. Sha, zinu un jour, ngazidjo uredjeyi. Un jour ngamdjo djusiziwa, na pvanu apvasa, namdjuwe bo wana wa Komori wa Maore, ya ukaya wandru wanu, kapvatsi mwana Maore yadjo subuti yafanye ze twabiya zinu. Kapvatsi mwana Maore, mbabahe Maore, mdzadzahe Maore, yadjo subuti yafanye ze twabiya zinu, zidjiri harumwa le siwa la Maore. Sha ngamdjo hundra uka wanu wa Komori, ndo watsimbiyao wa Komori wanu, nayi. Yapvo, mude mna message, mana karitswarike wale, hakuu, ratsoka handza, rimbeshele ze État, ze État zo mbili, ya Shikomori, ya Shifarantsa, shezo sisi tsiridjo wambia. Ukaya, nyi wandru ukao ndo mwafanywa départ volontaire, mwarendwa malaba, na mtsobale wala na papier wahanyu, mbele mwere ambassade de France, ulo hunu Komori, Na mwende mwawaswili apvo mumnikezo, mwambe yamdjuleni shawiri. Ba ladhimu yamdjuleni shawiri, karina mfanya manifestation parce que tsi ndrongo za hatru. Sha na mwende mwamnikezo, mwamnikezo mwambiye ukaya, ramilo karifanya départ volontaire, ridjule shawiri, yeze papier zinu. Bala Allah, idjo mkinishiha yelewe mba urongozi, ikao ngedjiri harumwa yentsi. Idjo mkinishiha yelewe mba habari ikao ngedjiriyao harumwa lesiwa la Maore, nano Wakomori. Ani, yo nde ndrongo ikao, Wakomori, wadjihundrao harumwa lesiwa la Maore, ngwataabihao, owana hao, ngwao midjilele, ngwalelwao ni famille d'accueil, ani wandru ikao, kwatsunika wandru malezi, kwatsunika wandru mbatwa maya ya ukaya wana wanu, wanu wanadjo data waparise malezi ya kiislamu, wanu wanadjo parisa malezi ya kiadabu, sha wanu wana kangwatsonda walelwa midjilele, pvahe haina mndru, ngiyo wadjibu yasiwa harumwa lesiwa la Ndzuwani, yaredjeyi Mayotte ngedjihundrao mndru hafiyo baharini. Apvo wana wendji, djeli uko wana wendji wafa mba baharini hunu, karitsu zombeya, sha, eni zidjo hudja, ye madhwamana wahezo wandru wanu, bo wenyize o wandru wanu, famille Baraka, wa Ngazidja na Ndzuwani na Mwali, e madhwamana ho wandru wanu, wo namtsahe Dhulkamali, wo nde madhwamana, walio harumwa daula ya Komori ya makati lono yanu, mtsahe na Fakridini Mradabi, na Colonel Azali Assoumani, eka wandru wanu, mtsosho kafanya naufrage. Wanu wandru wadjo ladhimu wazisiwe makati ya mwiso yanu. Kapvafanya naufrage ho baharini hunu, harumwa ibahari ya Ndzuwani nda Maore, na wandru wanu na wozisiwa. Na wozisiwa ba nde ma responsable waheze naufrage zikao ngazidjiriwo harumwa yentsi ya Komori makati yanu, hata mdjoko dwa waswili Stella Yusufa na Mansuri Kamardini, sha namtrende muzise, ye wandru wanu mwafanya. Ye fasiri ya pvanu hindri. Na muzise wandru wanu wo wararu. Colonel Azali Assoumani, Fakridini Mradabi, na Dhulkamali, ministre, hau waziri waheze habari za pvondze. Nane waziri waheze habari za ndani, bwana Fakridini Mradabi, wandru ikao ngwamilikio, hau ngwakomeyao, hau waladhimu, wandjie harumwa le suala linu, walitsantsaue, wasihiduku, apvo randzi wasihiduku, apvo ngwao ma responsable. Apvo randzi wadaza, ngwadjuwao ezidjoka udjiri, ngwadjuwao ezidjiriyo, ze départ volontaire zinu, engeni ngohi, na ziziyilwa, ba kapvatsi mndru djoka fanya départ volontaire, pvatsina hata mkoba, pvatsina hata nguo, pvatsina hata manongo tsoka uyo wontsi. Apvo nyi madhwamana, mahususu, nde ambassade de France, fikiri le suala linu, ya ukaya, owana wa Komori ngwarala uhitswa, hata mdjoko baliya, mdo bala mweraye, ye mzungu waye, ani oyi Macron, sha namdjuwe, ya ukaya, owana wa Komori ngo ajali yaho, ani madhwamana wa Komori ngo ajali yaho wana wa Komori, hata mpaka nda yapvo, makashina wakati mwindji, ze djamaa zilo manga, nane zilo Ngazidja, mahususu nde zilo ho Mayotte, nane zilo Mwali na Ndzuwani, rimbeshelani ze salamu, msubiriye, bali ndele baya lahe Komori. Yewa, kangona baya wandru ufanya, bada pvanga, pvanu ngapvo nkodo pvo ntsi dju pvanu, sha ndru kwatsudjuwa, pvanu inu nkodo civil, ani, inu guerre froide, ilo harumwa yentsi, nde maranya ne sirikali. Ze ndrongo zontsi piya, yo ketsi nyangu. Madhwamana sirikali wakaushe maranya, yo ketsi nyangu. Apvo ngamdjo wona, ngwadjo para, e madjaishi, na mle mazingara ye mwana woda. Wadjo hundra nvuu, na makoshi bengwe, e makoshi yahe madjaishi, pvanu rizambao, ya malala, ngayo na paralysme, sha ngariparao, madhwamana wa sirikali, wangaliye madjaishi, dingohi, watsasha mbapvi za nkabwa, watsasha mbapvi za nguo, ba pvanu, wantsanu warengwa otage. Wandru wa muhifadhwi yoni, sha nanyi madhwamana, na mdondjuke mana mlio yapvo, na pvo pvalo maranya, pvaliyo hifadhwi ya twaifa. Pvatsiniyo, mdjoka mndru wa mabe hunu ndro, pvatsinizo, mdjoka mndru wa mabe hunu. Zo ndizo rimwambiyaoni, djo ndo mhafadhwini he namna yinu kaya, namtunde maranya, namtunde hifadhwi ya twaifa, le jeshi, watsashwa mbapvi za nkabwa, watsashwa mbapvi za nguo, walekezwa mshahara, ba ngwataabihao. Nane polisi wa wadjau ngwataabihao. Watsashwa mbapvi za nkabwa, na mbapvi za nguo. Ba ngarado harumwa 6 juillet. Yede namna yinu nga mndru kudjoka, hari mndru yadjitsashe le koshi lahahe. Mndru yadjitsashe koshi, adjitsashe tenue, adjitsashe na wili. Izo twabiya hindri. Izo twabiya hindri. Noka mwanajeshi adjitsashe koshi, adjitsashe tenue, adjitsashe na wili, adjitsashe ration. Izo habari hindri. Izo habari hindri. Wanajeshi wontsi piya kapvatsi mndru tsina malene. Wana maluka walo midjini piya, wawapara piya, wayasambaza. Na izo piya, ngwasimbuhao, ngwasimbulwao, ngwataabihao. Le madhwamana wa sirikali, wasidu kuna mishahara minono, warantsi wawaviriliyao, warantsi wawafikiriliyao, watsotsonga, warambe mo ndziyani, watsongao, wadjuwa warongowe ye namna wandzao, watsongao, wadjuwa wende pvanu wandzo wende, hapvo yakaya majeshi wanu, ngwawaviriliyao, hapvo hata mpaka nda yapvo, ze djamaa piya salamu, ahsantum, wa ila lika marahaba mendji.